Коронавирус аталаннӑ вӑхӑтра Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗ тӑрӑшнипе мӗнпур региона хушма укҫа уйӑрнӑ. Вӑл шутра Чӑваш Ене те 10 миллион тенкӗ куҫарса панӑ. Ку нухратпа пулӑшу кӗтекенсем валли апат-ҫимӗҫ хутаҫӗсем йӗркелеме йышӑннӑ. Паян ҫак ӗҫе Чӑваш Республикинчи апат-ҫимӗҫ фондӗнче туса пыраҫҫӗ. Кӗрпе, ҫӑнӑх, тушенка, пылак ҫимӗҫ тата ытти те пӗр хутаҫра 5 килограмм ҫурӑ апат-ҫимӗҫ. Пӗтӗмпех Чӑваш Енри предприятисен таварӗсем. Студентсемпе волонтерсем Чӑваш Республикин апат-ҫимӗҫ фондӗнче пуҫтарӑнса кунсерен канмалли кунсемсӗр йывӑр лару-тӑрӑва лекнисем валли 1500 апат-ҫимӗҫ хутаҫӗ пуҫтараҫҫӗ. Планпа килӗшӳллӗн 20 000 пулмалла. Эпӗ Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнче вӗренетӗп, 4-мӗш курсра. Ку ҫул уже ман юлашки пулать. Вот пире Алексей Александрович чӗнчӗ те паян ку йывӑр вӑхӑтра апат-ҫимӗҫ пуҫтаратпӑр. Ваттисем валли, йывӑр пурӑнакансем валли. Кам хулара пулчӗ ӗнтӗ, ҫавсене чӗнтӗмӗр, ҫавсем килчӗҫ. Кунта пӗтӗмпех мар, ну, кам пур, ҫав пур. Кунти ӗҫе конвейерпа танлаштарма пулать. Республика ертӳҫи Олег Николаев та апат-ҫимӗҫ хутаҫне пуҫтарнӑ ҫӗре хутшӑнчӗ. Чӑваш Енри предприятисене пысӑк пахалӑхлӑ таварсемпе тивӗҫтернишӗн тав сӑмахӗ каларӗ. Пысӑк тав сӑмахӗсем калас килет ҫак продукцине тӑвакансене. Мӗншӗн тесен вӗсем хӑйсен графикне ҫакӑн чухлӗ продукцине уйӑрса пама пултарчӗҫ пӗрремӗш. Иккӗмӗш, паллах, вӗсем уйӑрса панисӗр пуҫне хакне те йӳнӗрех туса пачӗҫ. Вот ҫавна пула пирӗн паянхи кун продукт наборӗ питӗ сумлӑ пулчӗ. Ку хутаҫсене республикӑри мӗнпур района ҫитерӗҫ. Ятарлӑ списокра халӗ 65 ҫултан иртнӗ 19 000 яхӑн ҫын. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков.